Kwarigiriya kuruchi county sana na ibire. Ichuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley. Akesime ase namba enoti isano na ibire. Inya isato isano nemo ibire. Isato isano na isato isano na ibire. Eyemo Elioto goikere Guse otutarire ase chiabisi chito. Ichuchira ase nyumba ya Brighton Apartment. Ejire busyo bwekiro ya Embassy. Ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurentera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Mwanchumo ligeraria begeta SENIKIA Ndizi TV bwa kirebuya ande onsi sogerete kubukubati murubiri ya ito emambia ya bono to kwaligania sentu ndende ime murubiri bwensakia bwa kirebuya AMISI bwa kirebuya na kibwa kire DORCAS bwa kirebuya na kiasekwaro ensane ntwararu obokendo boka kambura nkayo kaetuga yangana ajiregense na bera betese na bono lire tu na boli teremete igoro iga lakini ndirawa akora senaru no mupaka ade okora kwa renge Kisii County Asenaru Kisii County lakini asenaru mburanjatu ya chaka kwetu saa 11 na dakika 10 yes na baya tuleiga paka bana nasa wakire na tikire kunya konyirira bado ini alam yako boke Twagariga ni asenchira yobu wikira no mambia yabono ngere botambe nigo tukunyara kubato kubwatira na monere Joshua AUTA kwa kiabuna chibicha amonerio gichago chira asenchira yobu wikira no literane kwa JOSEPHAT AMISI literane DORCAS KEMUMA wakire byo mwancho muriria ndo sia soto tigereti kurwa ngaki kwa bokire na kimugenderete twatekane tabu goro turikire SMS atenga kyobogete asokoru ngakiri roroche ya barabariga ngotwere asenaru yatule doche nga anonyana chinsemo chiri abantu bakwende chichiro lero koranga ebarachi boimukie paka masakarari ogwekunika ama ari bakobeka bunachi agotange mburate goeta chire inikoti bagochiruka ikobono rire nabo rigaseine gokora igasi ari kunyagoncho kaiga tokumanya kibogo chiko bagochimuga sokorende ine mibango ya Nyasaye alose asore ngo kwarigane kigima oseme yo morobiro bwensakia morobiro motingo kigima morobiro bwatekirenga goko semya gokumanya nabo igogo kogokia ase keringa Ndizi TV ego kunyora nayo mwancho murire ngalo bwete kumanya ebintu biri bigokolekana imena isiko yorogongo rwa Gusii biamono kabisa chitariki 15 na ibere chomutenyi o January osomutenyi o mutangani umwaka wa 2024 karibu sana mambia ya bono ngai ogera tukabutubwati amashabiki yetu kuruchisemo cha diaspora Kisii Nyamira County county 047 na bwego chi county chospe Migori no tole Kisumu maete chisemo chospe giga anga chi county sano na ibere eji chitwetana ine asarogongorwa Gusii no mogera tukabutubwati AMO emambia bora karibu sana asenchire wikira tunyara kwa gusanga manaye ochakira chinsa bune chigwikira chinsa isato chia bona mambia somorobelio ngwara kia tolenga tonyere kwa batu kwarigania asenchire bene entunde ya kabere tunyara kwa batu goswana koligeria alianyare kwa bakwegwa obolitase amagazeti ya kila lituko tabige ntunda ya gatatu ne omwali hotogo twasanga mana bagani baito anene enga kito koligeria amangana alia alengete obugima bwao amono obugima bwane gati yabo siasa na magendro gati yabo obole mina yanda mange
Oigori chisemi nturigo chitwa chitiga maiga na oigori chiko asiri tukoria rero tukoria Jumatano ediko banganirie chisemi atenga education Wednesday na oigonto chukutwara omogeni oito asiri tukoria rero igo mwancho murige to basogoska ntete obe maiso ndekera chukwanira amange igoro ya mangana ye chisemi anene asiri chiskuru chiri chobo bundi igo bano nagotebiri ngamogeni oito ngo cyari wikachiza chiri ensayemo nenusu yobano to basa komocha ngagotebiri mapema umanya ngaki abaroki wabakora tekerasi 12 ngaibono babwere tugoswera gochitari bonsi banyoleta mabaga yogo Swasi University kolende badi batanyolete asinaro na barabu babwata amabaga bene bagoswa nabo igo bakonye amage bakonyere obogima bwabo bore mutwe turochina abaroki wa ase AUTA bari bakirasi kyanda AMISI bagenderete kolikwa ase chiskuru cyabo abakiri babeta bakorangeliwa turochinga omurobiri uyo no genderete kigima ka ase kururi tukuria Jumatatu abora nabo igolero nochinga abayiboli bado mbare ase chipara ko gekwene kinga bayikiri abaroki wa babo osabana babo ase chiskuru elikwenyolera amasomo abayiboli baito toko basegeta imokera igoro kigima nabange mwatabono amabereraria no korobekana kurira turatebenga chiskuru kwanyere ko boke ake yakwera bono abange banyara ko bagoso ase chiskuru kefosoro kurwa 047 agontenga AMISI nche naigeranite ase county ya Kisii koleta umwana onanya ko bakwenyora chisemi agontenga nilimaliza vizuri litkoligoro ono bono incherande na nchinge bangeri ndengirane inchikoba gingo seria ekebaga asante sana abali bande bonsi basafireti goseba cheta singincho yokoneka banyara ko bogosira abana babo ase chisemi asante sana ande onsi ase muri ngatogota babutambe mbiya eyo manyetenga DORCAS tugoteba butambe ayekikwa berenga nayo umwarimu gose omorokia omoibori wikiranirie omwana gase skuru ikagari naye bekoborosobuya ubwa matobuya amono mwarimu in case kora agenda igarende mwarimu okubugeringa yaya mwana ogombi yare na babwata mareri nkeiga kwanya kumurututa right para kibakorere na admission igaria bagachukoringa kwanza nakagetenga na mwabwata maganinga naiga mwana wina batigere unje na chire bono nini muramura yichi mwategetenga kane na kanire mugotigero mwana school yeah mabia bono karibu sana senyora nturase mitandao Nturase mitandao yetu mwancho muri tubwati asensema ya Facebook watunyabuna Ndizi TV News Digital nabo igo nabo kolikaga buchumbe yao nabo igo omanye ko go share oche ase page yao nabo igo kwa like nabo igo ko ikasensemeri ya YouTube na watunyabuna Ndizi TV News nabo go subscribe kwenye kore rishabikiri omogeni karibu kigima bona nabo go subscribe nabo igo kwa bata ekengere ekiko bensema bukya komanya kene omurobiri yensakia ya omurobiri kibo chakire ekyaina romorobiri umutangani me Ndizi TV nabo igemero buyendeke gocha nabo igora boko bagokumanya asense mo SMS tonyore buna 079219 2834 0921922834 einere nambo mwanchu muri gotorikera SMS yao yo gotumanyanga yoberete nabo igombara bari goso ya somorobero ase emambi yaboni gambara bari okuganiria rituko ligi ya ase emambi yaboniga ekyara rituko lya chakire rituko lya chakire na ndo chenga abantu barabona onyene mbure konya koningo yayiga abantu babokire basore chipara basore se ebibago byabo aboroki kwando che bakomnyoka para boge kabuna togo chega ningo bakomunyoka inde bachikwana kinga abaikire ase birasi byabo kenda bana bayiga bali mundo chenga bana abali mumete baroki bakomunyoka iga konya baikali banyole bali mbayo meta mwalimu agotangana agali otenageita agoteba ya AMISI kwa bwana tuikasa 12 kwa kwanyoliro iyo kabisa mwancho batega to segeta nenchiranga mune yugo twabuka kenda butwana kinga twarigiri ebitoki turindira abana baitumete to gotebe serikali na serikali ya na serikali yankyo kibariga gona intontore met igoro manyete antwane to ko tebanga ba subati barba gwetoma kabisa emambia bono DORCAS na bigonte tuiranira mbia abantu gete enschinsemo gete chabantu babere emambia bono ensementangane kire mambia okuboka abayibuli mbararo bakoboka mona abana babo
kiro kende tibamenyeti angene para nande mbategete abana banyara ko bagwikirana eskuru ase chinsa chiri chingikirano wanyaro moibori obokire likori gotira no mwana oya chinsa 11 chamambia omotebo cherone tigango kobeiga pakandorenga gwaikire 8 eskuru ose gwaikire pare main road ose gwaikire ase gari eskuru ekonyara kobeiga kobogoreri abana baibori bagwetoma kabisa. Congratulations, egasi nengia mokora tenya saba sesini. Pia mono sana. Maito mana gakoboka 11 no muiborero imukire 11. Gakoirana nandi na kongo sana mwete koirana borire. Ana kongo okonyora bwanda ko soire kwa busari kuri aye kuiroberiri tukuri aye. Nanda mwete kero okonyora okwenale okuboko kwa mambia. Okonyora okukirania mange asiri tukokera tukuri gochikwara okonyora kwa kolire ekige kwa kolire kiri. Yani okonyora ole binte binge byekiranira. Nene konyoko gwate kosina mugondo ko gende gose biashara byao. Okonyora nga wasokire kendabo. Yes. Abaibori buna bumpia mono sana. Abakabere emambia bona baroto maite goro totanga abasibati mbaro bagweto. Kachiko ganyonte benga ya AMISI abasacha mbaro na baro bagwetuma ugakira yukagoka ime yago ukiga moino go smile go sasoko go singa AMISI era watatogiri DORCAS na era para gotage basacha bana bagwetuma basacha ngwetuma bari ntarakana kero kuri ya semene na yobasombi ase omochobo songo ase situ ya Kenya abantu abangi barase Kigali na abasacha. Alright. Abasacha ngwetuma bale ntorate bangambali gwetuma ase boda basacha nabo bayirinde bonsi pe 90% abasacha etune tatu nabo konyora begete chibuti chia ikegima liburi norire akwenda urusie customer korwa ase duka igamete omoikias nabantu mbaro babugate yani mireme iba okoranga igikuru kurangiro is more of a calling kabisa bakwana good customer care service kabisa yeah akono moyo yomo yani sanegete atabwati tangutangu chiri yani ya ukoregasia nando metekero omonto okoregasia no moyo yo mwamisi okonyora okoregasia ri yani otamayitinga kimechando kimengere sigasi igobona bali okonyora babwata maisugu sinegasia abokonyora baroche mechando yo ri chinsa chons lakini abawetuma okonyora babwata maseseni bataroche mechando ndeons abakonda mbara baya ngai baba wante byo gwikira maete no nyega ari ogotena guka somo gende ose driver asa gotena gari ingabone mbure gotuga abakomatenga yayo mbekere ga gumashauri asomo bekano uma gusikie gari gochiari asa mari bare kando gari makoyebe kororo uma gote inga iko chikomatenga yaya aki asa ingo beko kogoro gochige neri kumuriro gotenga ika nkigonya kongerorera ga gosengende nae ofwera litindagete amara baimeno twarwete na to koira na wana agio koira nirio monta amara baime amatuka ya taraika no monta nemere makwenda no monta nemere makwenda eke mambia malibana aliga ani abantu aromba kongusana awatenga bona gole yawo ikiraso tagete ikiraso tagete nchena gotenga ne stage ko ikiega mana ndo nya gonta biko chiga tintagete bono egasibune ino gwetuma ende yonsi nago gwetuma iga ngote beta bononga abantu bali bakora matatu na boda bali ko basmart mbabwente ko basmart alright bali smart igasi yawe ukoragiria nyego kere ebe no na ere bitumo ko maite nkorani nonye abantu kitubakora oni aria chihokasi aba bakoni ibintu bakonja gonchukana yes igari stage imeno monginare kabisa abangete chinchugu chiaye achirobereti baba kwarigire nonye setup yo kakorete nonye ngwate getokogora nchugu kwa matanga baba karangonye ichia 20 kabisa ne mereme mia sana mogokora asugwetuma nabo iko abarundi ambale whatever yakwaneretse chipigipigi konyora bigete koti itenya usibikuru January yes nabe naboroche koti bakanona kire karansite osangana bono bare gasi abereri okalioko ikia iga tari gotenena yes bono kwanyoranga bono nabo bwenete akwe kyabuso lakini jaja konyora ibaga ere mere morio katubwati off ere uyare turende ase obochenu ekere mirimo yao na lino ne customer metra akorigire koti ata ya tindikoli na piki lakini ko begete buyaiga abongo ntawocha otenga ngai ngira sigete kabisa pia mono kegima ne sector to yesigete to yanjite kabisa yobo sombi aba driver baito chi no nye chikoda kita chino chi uniform nchiroro mwata tumukobeka chimbaliri mparo bado babwate ti chi maroon babwate ti amachiko kegima eriga babwate osine chi pya ibere
Yekere nchafu yasibi kabegete elinkomere iko yani umuntu ari smart akoba identified bibona sana barororo bugo 10 onyabakendi abo mandevu na izo kimawa sako chisemo chiria chia Kilgore sigakora chisemo chenyangoso mashauri abagendia n'abakora imirimo ya sector area y'obosombi abagenda tukaba wikirania imirimo yabo kera rituko nonyo kwariga niyo menyete umuntu gucigarime karibu ikirago ngirarima gekanye mbobe kiborororo ubeti boyo AMISI tienda kubolinga nayo kwanya kwenda asegeta seneke nekyo mucho busongo onjero aba okongusana no paka wako mbugete nje tabiri yara to manyete tabia iteraera yes tabia iteraera anene kere kukolgera nabone gachinga kechiga abaro ke wakwira na chiskuru twakolire mega abantu bakwira na chigasi okonyora abano ba ukunganganira paka kwa kumengani kieke nchetinda ate banga ingochi oyo ndo irire mesigo yo ndo mukiri abana bono paka kwanyora kwachanganyike nalo chengana mosubati na ramaene anda kyasiri omwana oye ekyagero egari atete kolina akini umuntu ochete oyo ore kumware gani atara amanyanganya gochi aragachaka mutabori omwana oyo igabono livyako anyorire gari bona oyo ankomenya kyale mesigo chibage roche kero kurune nyorobi woche gwaikire Gusii ekero obwate chibage aina bono nanda bwata kamwana kande bono oyo ngako muke oyo itabori gochire no oyo ndo mukire chibage ometa gasinyo gari kyagoswa emesigo eregari tabauti abana basumire gochia no mwana kubwate osene bagi DORCAS no mwana kwale kubwate osene bagi ngayore omwana omwana korabwati nakito igwate no leche ase motinyo yoeta toshino naro uritwe bagi yaye gari kagenda ne bagi akoba yo kungusana no ko igomonto agocho kungusana gochegona gochia inchubu ye gabori omonto nga AMISI nga yogo chinkiri goli sigose Nyamira ogotei kwa motika abuye igo nonye ko video iga bantu asetse mechigari mbali konye tambua mone kyara bateto gende gari yawe mecharazima alright na yerende omusafiri gokobori DORCAS nga kirigori siogochia gose Nyamira agina kwa wategera tali bantu bonsi piba matatu bari ababe nabo oratebigo nere okongo mose yo tenete abakori emirimo be sector ya matatu me county ya Kisii gotanga tari bonsi tori kurende mbaroro baguso na iko kwa bori gunaki ngayogocha nkiyogoro kwa mate ya njengo ndo chinchire ya uchimata asuneka bone go mate mwakoranire nere ayo kwa bori kwa DORCAS ngayogochia na boyu ndeti umuntu kabisa ne kipagi chiago na bana uchimate kwana ingo chi gon tire hono inki umate no kubwatera na jinsa mochos kabisa na maene erebuya abantu yani echinkwana ne chingi ya AMISI ekero ko mate bingati nkiyogoro gochi tarata gokurwania kubeke garime inyore tenga kete nare kuru Nairobi ndo musaiga ndugu yane ambwato kirenga yaya okoranga ngangore bwete nene darate ni go iki stage main stage iri akarukirwe Machakos country bus antebi oikaria mbura no manyete gari to kolina esa keria dirisa konchia lengoro ngante ya ntenga ne bus ke to kolina kamata fine andera bako genda ario ikera sako kuna siko osago chiariga na bakora chi bus chiroro baba DORCAS rina ikiriga ntarabeka magoro nsinse eparaime kanyoro muntu tayaro ikirasinde bagi ya bwatiro gochia oya mungu sire gochiga yi ngo batega ya nje nate bungu chire basi gete agande kwani to kolina tari kwenda Gusii paka sumu chayo madengero kango ikira mpaka ndekero kaikaria kalini wa basi gete by force by fire ochanganyikiro maete ona na iru na ere besa ro mabuko gaiga umuntu ndagonguna gaigo ndagonguna mabuko gochinga tabono ncherendete iyo aini bona mararase moko ngira ngaso basi getime na bayangi getimpaka wo keroka lakini ngaro esabali ntambe DORCAS sarastega iga paka lisitio maete njero ko butoreru besa jirinjiri korengana ngo saransaga iga engakiye bazine chinga cyane ngakanete shiringi elibwayemo o to sarasta ko moga iga bwate lisiti kwanza ko genda ari ko ngetani aruwete shiringi 600
Na inkwale ko bageni. Ayo gocha ko bageni leo tenga bone gari ya chire leta chibesa. Ngamweli bweli akanyirika lisi trillions. Ochire buchari onde tayo. Ngobona gocha usabe change. Onde tayo bona maina nabo akobako. Anyway, amonchori AUTA shukuru anyale ko bakoreka na sector bosombi ngagitenga nonye karo mparo rompa gusuba gusuga lero ise kwenda main stage ya bosongo gaiga nabo kuboligwa ngayogo chia nyamarambe ntabako gochia egari no ere gari na ande bibao biye ne chisako chire ma chisako chire nchachete chigakonya sana nande na no goseru nkumanyo sako ki kumanyore onye tosema ni watange gari na tosemani na eko goso egari mu mwanchu murigeria tali asobo bi na ekora ngari na ki na onye number plate umatena beko nyarika natali asobo na bira toka na bobate mesige menge ga mabana ngatwate kwa line maria iliaso go ikire stage musigo ndo bekire boot yo ndo bekire gorekeria waika otaigitera mesigo yonse igari yagenda bono ngari kyogo chakurigia wasunyunga gyogo chakira yoko lio so igari tebanga nali ne KDA 279A asomobekana igari na kekoro kwa kimawa sako kwa swagari amalita raro gari akuriko kwanya riri kire shalom good kora boli nonye conductor na kia bona ba gukora akoroka otanje ngoro kwa hizo no mugendi one akoro kwa mandevu bono amesige ine sira no irana ali stage na bagata ngari nere gaiga mo driver gitu bwata chinda ruchine na iga gosole iga na iga nabwo babwate gari na bakonjoranga kwanere kwa bogo konywa senchera yobo ikirano karibu sana na otorega igatoka neka tojera kwa botoko sanga amanaye ekarangare kiago libo liagorira beri ngencho emambia bono chinkiro nyara kwa bogo tumugitera se mitandao na bogo enamba SMS yirase TV yago nabo igo mwancho murigeria to manyenga yoberete ase mambia boniga embara bibara yogoso yase omoroberio ndande ndo chenga AMISI ngananere asensemo ya masomo ama umeta baro kiwambagendre to goswase chi kirasike kya kenda na gote ya batangani naro chumugano bweri tukuri igoro kurwase sub county ya Kitutu chache south amo abaro kiwa bali babire banyore tama bagayo yogo kirania chindo to chabo chogo so secondary yes maiga yoko bera isiko asege kakya miaka 3 bono banyore tribaga bagachaka bone sabari yabo ya masomo ase school ya mome ya Kitutu chache south ase bano bachukwegenda na masomo 3 years AMISI batakwetio moyo takora tigeta amwe ya moyo katige miaka 3 batakwe anda abana abanya igo kwange borete otabwa timoroberio nago chigete ngireno wanda berete ngoro mokie nale gosari chitoro chiane bosa awol ki wabo mbanyole te bivaga bakoro se familia yamo chibarongo wow congratulations tabagana tia maya chinga kibono bachakire umoroberio wechi semina kwa neke banyara kwa wikira ni chindoto cha basobogima kabisa bagotanga dreams are always valid kabisa ichichirocho a dream come true asebari ekyagera myaka 3 meke nana somwana umunyaruka negetiro lakini bono nyasa wabwire banyoro ko gosira korwase omobunge bwe Kitutu cha south Anthony Kibagendi bono mbachi ko konyora na barwa masomo ali bale ekyagasukiri bono ngechikoera kyagaranga bono bachakire bono esabali bene yokwene kinga basomire secondary omete to kumanyo mano yega ngana bwatikire nga kiyogo ikanonyeno nigorari abe nonyeno murundi bwe chindege akini yakoba yemechande meke yokuborwa chibesa yokuborwa ebintu bike yagera bana bamba konyora mabaga yogoswa asiti secondary lakini boniga bakaganya mbakweti moyo bakaya moyo tenga rito kelima manyaye moranto chitende secondary awo yondo motenga mete ine ndo to bwate ko myaka 3 ndayibono nasaya sarure obakonyere boniga mbachakire sabari yabo igobona yo oli sikali to kwa moyo to kwayerere kwa moyo bwango ekyagera nga ebintu mbiragenda bunenchiro tagete ya emewango ya Nyasaye wikikirane nemero bilimia ni chiabene awotenga God is time is the best right mambie bono maite bono gaki ntumoire nonye biara
umurai buno yo kora mangana mayabuna iyo abarai baite soki chinga kibuneji by the way abaki baino chukura mbabaganeti kabe binyoro fuatilia manyanga bona banangu nyakwire na bali school but I saw somewhere DORCAS let me tell you koro umurai no bwate influence kabisa amana onyo mwana osali no ali rube kuruo bisi yago boli recommendation itenga ya umwana oyo JOSEPHAT Karanja ni maeta asomo chiakoro no mutaka chi basari chi form njirasoka ne chibesa njirasoka chi basari mwanchirara aswase skuru enchirare chi basari njigosoka ni mwe priority mutikanya kogenda chise yani eneli rube tulioka likurwa ase abisi labda yo mubunge yo machumbe likurwa service yo MCA no ibone wese kurigeria chibesa of course njira bwatu ke chichi basari chichi county akini abana mbaichorete ngi umwana wako raisiko kaichorete form bune ikubona gaserigwe nilibagari yago buna yo murai we want to see abarayi abanga bagendera ko bagweso kyabarayi bunabo me constituency yanyari bari chacha chi constituency chons south mogrango ichi sembo chire nando koranga abarayi mbaro babwate chikiti chiabo babwate emerobiria batanga injiri mbwate foundation yane we saw this one in south mogrango Silvana Sosoro is running the same program yo kwereke onyale ko yes nabo igo na zairi chanda I saw it no nyanto nikibagende ntokino nyemo gavana be county Nyamira na bwatu umurubiri ngabno nande egento omorayo we county Nyamira mu governor Amos Nyeribo ango getinkeringa tetenga ogosira abana bayinga to basire kenjera randoti utatango mateli umbiri ributakte jinebesa yesanduku yo ne fair na wali mwanyo wali bagari gosiru akimwata chance twaro chomo MC oliwe woda yeligoma na mbega gises ena teta ngabana bali mwasirirwe aino koromukia kabisa tona danga njabona moiboli onatari go struggle na nyali full sponsorship kurwa se county government ekingo korana kinte getengore no vekomokia kora rande morobeli wings to fly oko sirwa amone bengi Equity para bongora kirenga kibago twara emerobeli okoretamu na kubwatia na kiabana bakora samatemo kabisa igo naye obo mochumbe honorable Kibagendi honorable Silvana bosi pibe orogongo rwa Gusii bwati naye foundation iri yago bwati naye naki umwana onakorete tamu entangani na kiagendrete na kibanda ko bagosirwa barete ya team building barete no nyenga kibasi kiri skuru twara na barabu time na barabu basegete leta bando bale motivational speakers baba kwanera igoro ingi okora kana so ngo bwakara hizo omete umorobiri yo wings to fly AMISI no likirikira nyekere wakorire kirasikere kia 12 yes mbaliko gotige iga bono gwakorire bono ugenda ya konyo gwakora bya AMISI yes ngone kibalenga kwanyorira no nyeno gosirwa nguko kwendera go chimotwa nabo igo ngukuri no nyene emirimo ngukonye bali kuriye ekagero mete to AMISI kero montra mete sensitive ya Kenya ntubwato muchando obwa amangana ye emirimo nekete kwanyora wakore skuru engwa someto gaita byoka okuba ogasiru kaina university ogaita bya kwanyora bachelor yawo wachire isikabo ne degree yawo wachire isikogaiga bono kwamanya kubera isiko paka gwakomo watanonta chite obale kwangabeseri ngesirire njire ngao anka ono na bire tachiri gwetera so bonchoria seteli gota imondo tata seteli gota imondo seteli gota mogendinga ya iga ono kona nere mutugai lakini bono morobire oyiga bwikiti nigo ogosira paka bana kinga jabwatu kinonyeno emirimo cyase abaroki wausa abana baiga yani kubasira kabisa nabaye ko baika barange pakali barase chinka cyabo bana kinga abana baiga amazingira ali bali nare amaya rende mbanyora bawesana nonyase ebinyugo byugotinde usamari yugotinde ngobonere bijya abarayi baito kana mwire gusira abana baiga ncukera kiri usakire ikabana bange bwaterelinga ki amasomo abo agenderete abana na abo kwenyorirwa umaidara umwana kwenda ukigalia
oso asesa bugete iga kwanyore ko baga kweba gosoteria yobono okumuinyoria ekero asekero nengana iyo kwenekia kuna kwanyore ko bago kumosira. Meanwhile asbali banyere ko batanga ga kitoma ke represent DORCAS na AMISI na Joshua ntotagete na intonyara ko batoko osiekerwa isiko Samuel Mobegi. Good morning kurwa Naivasha bwakire buya kabisa niko ndani iyo muleberio mpaka omwelio. Zipora Nyaboke, good morning watching from Embakasi Nairobi. Na berate Embakasi sana. Chiro momenyo Nairobi manye. Mini boni tao. Embakasi yeah, east west. Embakasi east of course. As the current MP Babu Wino. Sema chirichia pipeline roundabout. Embakasi village. Kikwale kwa manya nyumba ya mere jasemeri ya pipeline ya. Okoye maki. Okoye maki. Okotiri Embakasi na kwaranya pima ko chigoro. Kere kora ba 6 yali wapenga nelie. By the way, kwanya rige nabo kwanda kwa baraiga kwanya ranga nabo gugusira waso kabisa makumuchumba ngana ariyo gostoko kwira nanka mete pole nimepotea asemechie orasire osire bakabuo mwawe nyombiri kwa komboiga ando osire kabisa pipeline abarende bia moje kiateka na banyene chirandi chiria ambaje giteko beka marking matendiro nonye batakarikire nga first floor second floor ona yo tire nyomba chiri chibwati marking chinde cyose ano maite chibwekene cyose ipipo gekabogeka ano jukuriga tima no manyete kirogo sirenjiro kubwekanie ibintu kabisa no yange nere yana kirigari rirasoka kuruga ngikero noga esiri pasi jina chiabwe kana chiri chiango yana uriyo so nyomba komori aheningo Bareke ko kwa Josh ndimo good morning from Getare Guards Live. Tunazidi kuwafuata kwa Nyango so niko tindo muigwa bwa abakinami. Biemono sana na boigo Dominic Nyabuto umwalimu Dominic kuruchise mocha kiumbu amasago awotebanga niko tundi baka omwali asante sana singecho murubiri kwensakia. Ritunda Green ata from Karen niko ndani kama kawaida. Good morning Teresa Mbogo ata good morning Josephat Dorka na Joshua ndoche bwakire buya kurwa Saudia niko ndani asante kigima. Zipora Nyaboke ata morning watching from Embakasi Nairobi oranyo nejirani yao ya lenge Samuel Mobegi kina change number whatever Embakasi no okinire no okinire bono no na igoreretu no sei no kabisa Jared Orura moturete to kurwanya chichi secondary school tuned in mere Dominic Nyabuto mwalimu Dominic kurwa keumbu amasago base tuned in mpaka tamati na boy kondo chingana Elzavan KE na shukuru Mungu for I am alive today ndani ya show from Kisii City mkoje hapo studio tuko sawa kabisa pamoja na Elzavan KE okay nere Enoch Mochere good morning watching live from Isebania Boda wakire nyasao konyire na rori tukorinde Embure enyinge nigo etuete mono nkukaniria wanafunzi wote wa Boda Hill Academy asubuhi njema tia bidii kwa masomo pia siwezi sahau mama minto mama mwaba kunganere batseba kwambuka ore biombe mwanyabando atwale emambie engia Edwino Mwenga kurwa Kajiado present watching live Dolphin Moraha ri shabike ri konkabisa tanga good morning watching you live from diaspora wishing you you, my children, parents, friends, or fans of Ndizi TV, and my enemies to have a calm day. I am in ENSAKIA till the end. Asante. Kigima Teresa Mbogo, good morning, Josephat. Kono nhendo chibu akiribia kurusaudia niko ndani. Asante. Kigima agenda wetu mauchumbe yao. Asensema ya Facebook, watu ya muna Ndizi TV News Digital. Asensema ya YouTube, na watu na Ndizi TV News. Asem mtandao website, watu na www.ndizitv.net. SMS mwanchumuligeria dolikire bikerengera kya wetera ase namba ya 0792192834 inere namba ogotonyora asensemo SMS bwatoka uchumbi yawe nyenga chinsana chechi gato nyitunyi bwatoka sembeo asenchira irengi ya kigima keradi higisemba good morning asante sana director kurujise mocha dasbra utaka kwa kile Joshua DORCAS na AMISI. I'm wishing you a blessed day ngati ya mashabiki ali Rose Michemo awataba kuro Nairobi pipeline right emongi na Edel Monte na Habi Naftali Onyango pamoja mpaka omwelio babigeri nyausi kurwa chinsemo chia chitago hema nyalibali
masaba bwakire buya yaiga ase studio turo tinga twachanga mukire buya kigima eminete ngalitko lia chakire buya ase tole naye bono tutamanyete nagia kwera to kwali bagalia beno nya ko bogosange karangari kiaga muna intwe mambi iya bono ngayogera to ko bwatyo muroberio oyo bwa ENSAKIA mambi bono. Good morning JOSEPHAT and DORCAS. God is great for another gift of life. Let us pray and believe in him all the time. Arogo Chris live kurwa bogusero raganga. Asante sana mambia ya bono Chris lishabiki liko ngukigima ya egeta sendi kia Ndizi TV mambia bono ilio kwenekia buna tuanyare ko bato gusanga amuna inga yogere to ko bago kubwatia omurobiri bw'ENSAKIA no toriga igwikira chinsa isato ngatwanyara ko bato kiriera eiranga ase ntunda ya gatatu ensa eyamo neno su ntonyara ko bato kwanera igoro ye chisemi echigose ngaichirengete chisemi echinigo chirengete obokoreri anene bwa bana maiga yabarabwo kura ana amatemo gosoka ye klasi ye 12 echingaki abantu abanga nene abanafunzi babwata chitangutangu kabisa ngai wande goswaguchi ngomera tole na John Ondieki Mareli kurwa ase youth polytechnic ya Liragia aturachiko batogosanga amona barabo ne maetama uri mana tole buringa iroliki nsemoki chi youth polytechnic ya chichikuira ngaibagalire lieri ase binyoro byetu ine nchibwato munso ando manye tobiya with youth polytechnic ya chine kiugweta chikale chingi kabisa DORCAS yani njibugati nebanga nayo mugaka bado igweta ngakano wira ne klasi onyara ko bukwegera wariganiri basfati mbaraba kiga abo DORCAS abachire binyoro byaitu abwato kogania na barabwe kiagaso gete giechisemi yani tuli gusieke onya lisina se kwarenge ukabwata ukaigere ko silia tigaring poro gwachire ga kwanyori bagalinde dio gukora no nyama sonari dio gukora no carpentry nikigweta basibate baganchire bari bagakora kigasi kiria basacha bagokora buya sana ntuma yete ngogenda gari town ngwenda town yali no nyinkera kugani kugingerwa taringa gosena ki na ngora etaiga ndoro musibate kabisa ole kinyonzi gani nganaero kugingera DORCAS ngo bangera nimba no nyoyo 10 ngoma tanga timbwa tiara kana bongo kanya irende erinde kegima anyara ko bakonginga yasana soko siraba sibaji yes enjirenga mune kali korara no nyaba sibati bali chi driver njenke stage ganyore mpaka ba conductor ntinyore ganga na bali ga na bogota tigarero yani ngotaka go explore ndaranga what kind of service are they offering AMISI nanyora baka nonyana abasubati mbali bakwende chipikipiki naro musubati yo mo abegete abana batatu AMISI maiga ne bag ne mizigo yani bag rende arafu motuga iga kamwana kama agasibete ne reso iga kuchimaiga umusubati akamanya gotache pikipiki ugakuminga ngakumikira monta maine agatenina akarigirira aba basacha bangina bakatina bakuri kumusubati amaine nero ryo bwatuke pikipiki amoke biyiga abana baye batatu kurumaiga no yonda sibetegega ne bagi akagendera emirimo yaye kabisa Joshua AUTA wandengera gakogenda sobo basitanya kolina gari ekogende kuna musacha Tumato seruti ya kwana nyamache abasipati mbaro bakogende chigari chamatatu anyway narore babiri batatu iga ini gasingi ya mokora kongole sana kwene kinga na inu mwanyara koba mokogenda out of odds chinga kinchiro romanyete kale wakatenga bona nkigoja kurwandelia basache gasi yao chinga kechichete chiete ta AMISI oni driver oni kie kyo mine tengenda kalenda bana oni kanike jaba swati ba waka mchengo akoro gesimiti are bundi umuntu boko musacha musibati ole bundi au waka mchengo oli okoereria oro musacha bitu byonchoreje ndo yachenjire abantu bono tiga baswa chiskuru cyo bundi abayimo kichikosi kiri babwato kukaningo kumanya bakore bayigendera lya senjere ya moche yende okuna gutogose mimambie bona togora geta seni kende yonsi ge TV umwancho murigeria soro ongorwa usina isiko iko nyara kwabayo kwa obosemia amaigerio na gukumanyia gwetania Ndizi TV emambie yebono tuachire nguma nigeta seni namba AMO ime na isiko Jorogongo Gusii emambie yebono. Good morning omoroberio ENSAKIA
Ndizi TV na bwansu mu Gusii mu rubero chirenkuma imena isiko yorogongo rwa Gusii asabondo ko tra amangana amaya kimayo kwana kinga atwagote birinki kigenderete enkikego choko kananda ke bunari tukuria lero na bato kumanyanga endoshino ngote itore to koigo imonyanga mokutano norole ko kolekana timeti no chobe asitukuria lero maiso y'Abagusii amaiso y'Abakenya nigo arigeretie anene gochia ase enganeria yanyarete ko bage ko bwato kwa amonere omogose omwaziri bwechisemi Ezekiel Machogu asanyarete ko bagota na inche nesokire ngene kigana ko bingoreta obwamate obuyano bomo ase abarai nengwana chitariki chirindero Itukolirindero. Ona Abagusii bonsi. Omanye twana siriro baliro omanye ndiabwate ase. Ndiabwate ase moro bilolo chikokora. Ndiabwate chisa. Tumanye gose ndiro liache teri gatanga bono tokomera ali Saint Vincent asoma kwekano. Usetomera nali Dallas Premier usetomera nara yi anyway nengana gatige gosori kia Gusii ando sigaria kuri ndo no gosembere nga chingwa necho kuri nde egentokia ngogetie ntwamoroche umugavana be county ya Kisii Paul Simbarati litkoli goro ase chinga kiarenga se enyomba eyemo yoboraria nanyali to kwa kwereke gata nchebuna umugavana be county ya Kisii ninde ange kigima ekwane kiabuna twanere ko batokora okubwatana kwa bene kuri nde narwe techi condition biresa toiga ata nabona ari kuganigo kurende tigabera tataranyara ko bagagwikira nigwa gati yabo kwene kiabuna obotuki bwanyara ko bogokorwa na abakagirwa bari banyara ko bakoreta chiburaburu asesemeli banyara ko bakobeko biara irinde tunyara ko batokobeka chingwana chabere temanyeti egentege chingwana nande toge kwanerete ekera obomo bwa azimio bwanyara ko bakoreta chabautu gochitaba roko ngusana go korokana gati obo bwa azimio na serikali nsabeli kwa meri of course serikali pagatanga tigatorosi chingwana ne chingi ya AMISI akabeka ninko bolinga nga chingwana chiki oko musanana kwa rokanero gati ya executive yekora wa muno muraibwense William Ruto nabo judiciary bakoreta bagatanga tigatotware chingwana oko musanana DORCAS kwa biroro asoro gongurwa Gusii anene gati ya omugavana we county ya Kisii no mojumbe o South Mugrango Silvana Sosoro twakorere tutware chingwana echi nchibwate ligasa emambia yabono mwancho morigere sange karangari kiago amonaitwe igoro umaite gwatanga chingwana ne chingia karangana nche ngokonya tira manga AMISI DORCAS akaroro ngukwana kurwe ngora yawe mewo kabisa achikwane chinginya tiga chikoru abantu bagaya ne bakwana ni ali abamangana agendere tugorora magendero bakwane basonsora ne bujeyiga kiro monta arusi limo betete kabisa ase balega ali baberiga mbawocha gokwanira isikase toikwete kina koba umuntu gose nari kwana nabasemi gana gotankira umuntu akirekire akole meremo yae tekonyarikana n'abarasiasa tekonyarikana atangai mudomo bwana ndina tulisha diago teneka biso kwana togi muraigete igono litukoria ya soye nonyana asebo akaro kuli nonyana serikali ime chinkwana chikaneri ale chibe bwango igase ase serikali ya Kenya kwanza yes akaro kuli geria magana tabito biribu ya libera richoire tenga libera nonye mbulego tu libera ndire ringe ategete ano anyway kiro montrate tegete twarocho murai nonye mokonyi bu murai bwenso ona gaki ndubwate miaka 10 mutu tokogamba nchena William tigatira koreye tano kwanza turaika nonye mwako kane oyo mwajakire nga ona na kitokora 2032 yani nonye nturaso yukabire twabuse nyumba toraso gutuguta obochabu ne gotogochi mwajakire nga mbona mwakuri kwabusa mura ikaransa moyo wadana kwa tenganeringa nyinyi vijana wadogo nyinyi
iko shida. Anyway, tutika tugenda se omotimoko omwenge kegima omutangani imeyo moroburio bwa ENSAKIA ntokwirana ntonyara ko batu kurigireria amange gati yabo ayanyare ko bakwegori bagaria bene noborito ase amagazeti bunaire botambe incheni gongo china tware gazeti ya The Standard. Nabo igo ni gongo tware gazeti ya Daily Nation igo to basa kugenda tambe omotimoko moketo kwirana ntukumanye aya morikeire. Ndizi TV Ubwansu Gusii Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bogokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy gobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa ogoke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke ebirnanye gwantra bare insurance chiko bwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR na boko batarera asenyagatari yabo ya Ram ange nekigambiro ya Kisii gose na bo wakesi mwetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV Ubwansu Gusii nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwansu Gusii. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Elio mwano abigati yabali yabake baranyole jisemi chibirengo bigoro muire skuru ya Potters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abari mu bayisaine na boigo babwato manyi bwigoro ebirasi bibwate ribagari saine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo rosagiaronde ensemo ya nyanchwa gosoba Kiresimi Potters Haven Premium School. Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwa Kiresimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase
kuri email ya ndizitv@gmail.com. Boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ugututarira sikiabisi chito icyo kirebo cy'ubwikiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turiguciye ko babuna butambe. Science niyende oyo science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira asicingero cy'abasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga fake star ya otebaga bunga jirani asomurobere wo Gusii Urban Blaze #yasemitandao yonse #ekebemberi nyoro murobere yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanje nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yuburuso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwete kigari cyobosombi asebali bakurware amache yuweshibya nabo igukonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria nigukini byego byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabo igonkorwa bali echayi ya sanne na lunch kubwate bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bagasi skuru yo omwano abegati yabali yabake bakonyora migiryo yibirenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend
to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Mono mwanchu murigeria soko genda gotengere gitasine kya Ndizi TV ngo kwarigania sentunda ya kabere imeyo morobiro bwensakia umorobiro chire nkuma imeno na isiko yorobongo rwausi ase kirenga gyo kumanya kogosemia na boigo gukogokya ase mambi ya rero twakwariganire na inde tunyale kugendera ase ensakia ndochenga twasoira ase entunda ya kabere ase tochikorigereria nale yamurekeire ase amagazeti na bogo tobwatia wetera senchira yemitanda konyo gotete wasoka uchaseke bago kyago tubwati wetera senchira yemitanda so Facebook tumina Ndizi TV News Digital naboko beka comment yao ororo naboigo asensemo ya SMS tubwatu kire uchumbe yao wetera ase namba ya 0792192834 naboigo aso mtandao we website na watore chinsa chonsi watu nyarabuna www.ndizitv.net naboigo YouTube na watore na Ndizi TV News. Pia mwana kegima karibu tora ligelia beratetu hali nende kwa kwegwa hali bagari nene ase amagazeti aito tuchakire gazeti ya The Standard pechi intangani nebuate amange ayamurekeiro rokorende engana emwamu kegima ndabatanga Ruto gotwara okugusana n'ikisege kinge amo na ababwatani ao imense ya Kenya napo igo chinse chiria chioncho kana inegati abo doroche chibiche chinyinge chiabarai ba orogongo rwa Afrika ya muchagati abo omo somo tenelibwense ose omo tenelibwense ya Uganda Yoweri Museveni tobate ebicha ya Suluhu Hassan nabigondo bwate ya Felix nabo igo Uhuru Kenyatta abagati ya barai abo banyareko bakwenyora ase omungusano omukongu amono murayibwense William Ruto gati abo igondo muroche Mother Kome o se bwango gachise gichibwate amaberera nabo igo ntwarigeretie atukaranga ese ya Kenya yanyarete koba keko twarabuga tomuchando kole no nyarete koba kwa ruwaso bwa mate bwa Kenya na Tanzania chiga chindege cha mbako atuchinkwana Miss Chinkwana bako atuchinkwana bakagaya na muchando lyole ngase chindege gati ya Kenya na Tanzania bono cha JOSEPHAT kokore mbako lataki Chinkwana bimana sana mambia bono sepeje ntangani nabokoranga obwa matobonga ibanya toko gusarikero isikorigereria oyo kabire omuraibwense ya Kenya Uhuru Kenyatta awataba asemia ke 10 omongusana no nyatoko bokorokana gati yaye na bono yore omurai William Ruto turigereria ense ya Tanzania naboigo ense ya Uganda naboigo ense area ya DRC Congo ntwara na barabwa baraikuru ense ibagotena bagatanga akoranga Kenya nabo etagete gosona na obotereribwense ya DRC Congo bono obwamate bwa Kenya ne chinse chinde ngaiburo chinengane nyale kobe ko goborito kegema sepeji ntangani yigazeti ya The Standard tokwirana se gazeti ya Nation mwanchu murigeria engana boigo ere mwamo nigoro ye obwamate bwense ya Kenya amo ne chinse chichetana ine asorongorwa East Africa abono ase nengane boigo ndoche murikira se gazeti ya Standard ase bono chinse chiri ense ya Kenya ya bairiki gotwara chi engusana no ye chinse cho igati ense ya DRC Congo ndoche ense ya Rwanda Uganda Tanzania Somalia na boigo Sudan ne ngana noche molekeire goseiro bolito ase gazeti giga
asebono bali kretinga ense ya Kenya amone nseri ya Tanzania niko bono obanyate bakugayana omochando oliolenge egati yense yo ya Tanzania amona Kenya asirika kyamatuko abire oka noro bairete gukura omochando oliolengororo asense moyo bosombi bwechindege ase ense ya Tanzania yabete AMISI kuboria ense ya Kenya chindege cyabo goita ose korugaiga chemezigo sema yabo ya Tanzania nigo babore chindege chemezigo kokugaiga kolinde ense ya Kenya igakora ki ikabake koteba ngayaya bono nense ya Tanzania koiraneria ikateba no chindege cheino ndio sawa itase zete ya Tanzania asiko chaka tariki ya 2022 cyomutenye igo mutangane nengana babete bagukwana na gukora na gukonyora richibu asibono mochando yu obete koko era nabo igondo chenga ase page yentangane igabo igo emolekerete igoro ya omorai bobo bwa Azimio Raila Odinga asibono agikeirie agose era alema mincha ne kerengero kyo Chief Justice Martha Koome yo gukora chinkwana na omorai bwense atebanga teribuya Koome koira na inse ati gukora chinkwana no morai bwense ere alema mincha ye chinkwana echo atebanga tigari chikorie rira ase constitution nibe bugodi kubwatiwa bono ere ni galema mincha nabo igo ase pechentangane ndo chengane morekerete igoro ya monyagitari oyo kagosiria obugima bwaye senchireta manyekaine oyo manyekena Laban Kipto nigobona abantu 10 babeire bakolikia mangana ase egetasene kya banyanyimo aye ngonyora chisa nebiro ninkumanya senchira yobweme ase page ya kabere gatatu na karene kwaleta mangana igoro ya okongusana noko nabigo amangana ayo ye chingwana echyo chitakagere kwa chiko gomaita kira kukwara chingwana nchengo na ndengo boli DORCAS is it necessary ogo create a situation so that totwara chingwana atire simiago AMISI kwane chingwana na hata simiago bono DORCAS ndo chengese ngena hata simiago tokara chingwana na kizaga na kingo kwa kane simi anyway chitoko nyara kwa enchire ndo nelinga chitoko nyara kwa avoid a situation itoko nyara kwa avoid lituchiko kana chingwana we can avoid it right ekina community na ki onye judicially executive inchira nero robara sort amangana abo independently without necessarily goko chamo okubwata na buno kwekogera isikorire ngwana iyo yaye nere kwanire gwa CPG ya kabere ya Raila tuamrole no Kalonzo Musyoka ogotabanga yaya ntu we were not for the idea echingwana murai umukonye gose Kalonzo gatabenga there is likely udinga ko compromise bale ingitoko chokwana nene independent arm of the government yetegemete chinkwana nenga chiko chicharuera kwaro chomura ibwense boigona tatanga nare tayari kigima asa chinkwana chi garoko gatora babere batata muiso koleta umuntu trinete parliament elia senate bunge senate aba nogeri chi speaker judiciary sujina bantu bandige na botoko kwana elitnyara ko batokora na kiako ya CPG ya kabere ne kwanete engane yo asubwenge ya gatatu igoro bwamate ubu nabo igo page ya kane ekale ko bagyo kwana kyombekeria kia Kenya National Union of Teachers NAT nabo igo keligia kupeta kiganda to ko bagiko gikeria ebikoro bya byango iga ase aborokia abanene baganda to ko bakominyokiwa nabo igo gochandwa kurwa ase chiskuru askari bagotabanga na machibu amabe yamatemu ayenyere ko bakorokana machibu amabe ase chiskuru aira balimu abanene jinga gichinko na gotanga bone ambaro bataraira I know basku ora ye please betaraira kabisa deputy nere ko manage chiskuru ko magana kiro situation na kire bapoire na no mwalimu amakonyi na batabwa akobo no ne watch mani na kioro jonde naro tene na abo kioro jwa yuri maro wago jwa koligere bobe bikurwa ukigita ona inerenga ne mulikira se gazeti ya National Page ya kabere asebono ekyombekeri kya bali mu kya kupet kebono kya bolirie serikali korusia aba usekia bolire kyombekeri yo kubalika abali mu kya TSC
kubarusia abalimu bonsi pi ase chisukuru chiri Yes. abalimu babaire bako chererwa bako mukereri gwigo sebagoseriwa ase nchera etalingia ase bono bakwanete eskuru eri county ya Kakamega. Yes. Ase omwalimu oyo mwa bakagosumwa sana gosokiwa bororo kigima komunyuko kurase eskuru ye ekiorokerego kyarenge ekebe ase bono babaire chinsa 24 korusia abalimu bonsi pi ase chisukuru ekyo nabo igone ngana omorai osemu waziri ensemo yekisemi Ezekiel Machogu boigo agikeire abayiboli bali bako uchana na abalimu ase chisukuru ase keringa amatokeo amabe nigo bakoboria abayiboli bagotumeka chinchera chire chingia okwana na abalimu talinga okobasokia enchera eria babasogetie Dorcas. According to you, ningole responsible asa machibwa maya ose amabe ase chisukuru. Machibwa maya no na amabe ase chisukuru abana na abayiboli bonsi. Abana abayiboli na abalimu. Igo abayiboli na baro basoka ose abalimu na baro basoka baboli abayiboli nga. Nkieke na kiama chiba ruete. Na abana bagonyara ko bakubuli. Omoiboli oyo iga ogocha gocherero mwalimu oyo gocha komo minyoki kabisa komo akomo suguma encherenga buneri. Nebwente boliga. Ngaki bochere bonera ngaki gagosoma. Ngomorande butambe ne gitabu. Osega siano gotara amatema weka ogwa. Nanyako boli mochando kibochera gwatase school. Nanyako moboli na kino nyana balimu ngocha bali kirasi. But abayiboli mbaro bari very honest. Tumanyete twaligerera njiti ni support yo konya komnyuki gana bali na bantu bende lakini iwotuze tuligie middle ground asa bantu bakwanirana. Umuyiboli era namaitenga umwana uniform umugorere school fees mwakanire amakani alionsi pi akaniri ase school oyaikiranirie. Chinga kyaganyeta machibu tagocha gosachama bono umuyiboli mochando kyabwata. Mochano no kotaboli umwana oyo ngaki nabwate tracking yo mwana oyo academic track yo mwana oyo namaitinki umwana oyo konyakonyora uranyora umwana oyo ye konyene iya konyora mbona nyote kwa side yeyu nakiareko tigo abayiboli twamanya ngaki obana baitu bakora gocho narekera nago okonyora reason yo kuboli nabo igo tigango mapema iga kyagera talibono baso akirasi kiriba form 4 baso anda gukora matempo konyemba le school eyo tigango bagenda bakora ba umera na bakora chinkona kitokonya abana bai naroche mwalimu omonene kirachite school eye moya school eye moya bamura ya Nyansiongo konya abana baswire kokuchi science ngakiyo nabwato mwaro kiwororo igo abayiboli barangire tugwe bakabeke mekakati ya AMISI yo kwene kinga abana batoko bakonya serikali naro mo director gwechisemia ase county mbarororo inki egasi onere ngobe kabara abayiboli abali bamanyenga mochanda asa abana gotaita inkonorori igo bono ababonsi mbabwanete ko merana kukwana chinkwana ati bado njesiri ndojenga abalimu anene chi principal n'abalimu banene mbabwatari baga okay umuyiboli nabago changia 20% omwana changie nonye 30% but 50% entirely niyo morokia twanore no batoto bakoruwa borori bata ekero mwalimu nyare batite school yaitu wetera leadership skills akareta monjori abera 3 akabwati abera 3 iga bone school mbiyego so ngobono orochika ngokolete school bya kana AMISI abalimu mbara abaya yes kabisa beto mete bakore gasi abo lakini abayiboli mbali batari gosira abalimu abo ometu mwalimu ochire mwalimu wo muya kabisa ochire asa akarule nja akaitire kino ochire ochire otabire abayiboli tiga abana bayino bayikaga igasa 12 gorera abana bayine bitawo byoko bayigeri go chia samatem ose bakoro kan revision books abayiboli abayiga mbago kora mbago ikirani goteri abana kana chibasa cyane cha maso mamambia abayiboli bayimokerera igor batenga bono ayiwachire gusangire chibesa ebintu mbire bike bikaba abali bawote makobeka gusama chika makabago gochanaro anyora ko abayiboli abambali ko basira igokonye abali mu moko go sasa go taikirane tinka yetu smwe bana taikirane krasime
Anyway, good morning. Mambia bona. Atanga wali mtobwate ensemo enene abana ntobwate ribagarito na biga Bible ntobwate na yakogera na intubono iga tokogikire. Takonya kwa abali muna inu amaisugusu. Mwalimu ari karasi gore tukitirisa chonsi no morango kwasi. Akogwe pigi nga mwalimu gorangere gochi obisi kwanza rasio mlinga barabia bakondangeria. Umanyata wana iga ndoroje skuru gete I think as abasigari barendete skuru for the last 3 days. Yeah, na weko nyari kana misi. Asfa tanga ono ogoranga waibori twaro chirende kurero gongorwa rift. Ajita tanga ya okoranga bali mugayiga mbali safe. Abaibori bagacha. Bategetenga tutege tukole chingwana chitwagonya gata chingwana. Atanga ya ka umwalimu libagaria eri bene anyare ko bagakora emeremo. Anyway, it's a working call go chiase abagwatani bonsi bechisemi kero tokota babagwatani tugwate no yeserekali ni rite libagaria bene. Abo bisaba bechisemi. Bechisemi message county talera ngo chiskuru chiri bamanye. Tago chari ngabone keraba korobekana kwa bere nalimo go changa ya abaibori karate hapana. Chake miremenu na mapema eta mugego chakana ni mwachakana chi school maitenga kinero inspection ya college school tima tia ba bisa bali bechi seminga iba chit chiterita yoko bago eta kuri birasi maega iga kwanya nga balimu na wesa kiba kunywalisi ko chinsa chikirasi abalimu kabisa ba ko konyora mwalimu oragajete kere kirasi wiga kya gutwara umwalimu ninyorete nga nejo nga kiyaito yes amaene yani ya karen ekirasi sambiri goro kero mwalimu na onte yokonyora lakini bonega kero kuigwe biro byaba abayiburirende batenga konyanga mwalimu sambi na lya kwera yora gocha bono timete ngaba bisabari ebonsi pie ba chiterita ya mbali koligi bandi baba bwate saka kera kia gamo na itu mambia bono mwancho murigina niga kera kera yitukolia Jumatano ngwana kitolinga tonyera ko batoko sanga munaye engana erengete chisemi emambia ya bono omogeni oitakorwa John Ondie Kimareri kurwa as Youth Polytechnic ya liragia egotoka sensemo ya Kigugi no toko sanga amonere emambia ya bono taranyara ko batukwegerania amaya ayanyere ko bakoletwa amo na bana baitu anene kegori egekekia basai kuimokia chikosi chiria chiamaga kose artisan ichenyere ko bachiko bagendereria antonyera ko batokwana monera mange na kero kende ayenaye umwana kwanya toka bakora matemwago a KCSE grade kiago nkere valid nabage okonya kebatanga gasero kiago to chaye gasero kiago yetuale nonye EU yetuale nonye D- yetuale D tawe chaya. There is always a solution. Nage ko mambia bono omogeni tago cha singinje yago aye umwancho murigereria aneneke goli egekekia basai na abasibate basentu atebe nonya basibate mbarabake abasibate mbaraba batu ko ganibwo gosoma nonya basacha nona basacha batanyo walita matuka maiga chinga kina chichiga yenda ase amanga chiskuru chika chobo bundi mangana no wali atoko bana omondo boko kwere libotambe kuru January mpaka December aine neko koto yoko gonya kuburugaiga ndikana ayo ranya ko kubutware kebiro kabisa kwabeka kwatanga etote embu yete ne kegima bono liba kabone lindiroro ase emambia bono kerato chiko sanga amo na omogeni oito emambia bono timaiti kero kende ngana nero nande yanya ko beko bolito. Okay, endo chenga iga ase gazeti epeji akata ndo chene molekerete igoro ya omo munyoki oyomo oyibano betaka gosiria obugima bwaye maiga yokorwara ase egeke gosasa chinsa chinke aka naboyiga akagwa nagukwa bono nigo omo obororo bwatire ase ensemo ye chigosori Unensetu ya Kenya nigo turi n'oboro aso kumosiria omonyancho ki egiata oyibona obeteka gosirio kimabwaye aburi tukoria Jumatatu sechinsemo che eligeyo marakwete yo manyeka na Hosea Kiplagat nigo konya akominyoka kura sense ya Peru ano bono konya akokora kuminyoka kwaye kura sense yo kurende bono nigo abeteka ko alingetaro ya marago begano mwana oye asibono abeteka kuigwa bobe na kugwa chinse checho na gokwa abo asibono yarentro borobonge as ogosira komonyancho ko yogiata sensemo iyecho sore naboigo gazeti ni murekerete igori aboroki wabali banyoriro bokonyi as county Nakuru as 50,000 aboroki wana baguchikonya chibasaris abona bara uchikwenyora naboigo as mo ya siasa nendo chenga omorai mobunge
mobunge bwe constituency ya South Mugirango Silvana na Sosoro ni gabana otengani galta yale gukora chinkwano na chinkwano cyo kugayana amagana gendete katiaye no morai we county ya Kisii onere mugabana Simbarati kurenda sense moyaye Simbarati otenga tali wochu wanchana kwane chikolekane konye bwene mbora kolekana asa abantu bali babete bakonyora chingoma ase eburaburu eri jabetege kwane kiwa sense meri ya Nyakimbe ne ya South Mugirango aina ndo chumwancho muligereri aliro bolito kolende na mange nabo igondo chinga abantu batutoni go babekiru byara kubatikana no gosira kumosubati oyomo sinsemo chili cha Kasarani oyo bateka gosira senchera yarenge nkongu sana anyole kanete ka tukutira sense moyo chafu chinsemo cha Kasarani kolende ningo bana abantu batatu babekiru byara soyo mobo ale omuntu kuru asi ense ya isiko oyibono legati yabakagerwa abo batatu bone serikali egendrete egokora obotuki eri kumanyangana nkikerete ogokwa kumosubati oyu ugosenga abakagerwa abo nakonya nabo bale abaikere nitega korekyo bamanya kwimukiribwa egetambukiro okoba yechinsane biro nganchira AMISI nkoleriga bosino bwategati yali amorikira iro bolitega seti yawo ase ngana yo mwelio kigima ikesi gose kinekeria kia Makenzi bono kubwatakana na omo DPP nigo atabire Makenzi amona abantu bande 94 nigo banyarire ko bagutwara amamocho ose barachiko batwarire bagali guchikoba liyo kwireneria amamocho ayo banyarire ko bagutokana barabuo kolengana na barawe batabirenga amamocho aliya yogo chanda abana bakena boigo oboiti na obosalia obanyatoka bokolekana sense melia shakahora bono nigo ikiniki kirachiko bagikoiguru bene na boigo gochaka elinde oboene bunyare ko bokorokana kati ali amanke enyorere libakali yago hora egazeti elibwanjete ayebuno mwancho muligero nyara ko bagokorigereria na boigo nyara ko bokumanya amange ekeminano kia AFCON African Cup of Nations ingegendrete ase chipeji cyo mwele kigimagari nchi kwanirete gore chiko soli chenere ko bachiko kosoliwa chiri chigendrete na boigo ayarachiko baga kubwatia korwa ase amagazeti mambia yabono ayongati ali amange tuagendera ko batu kwareganira mambi yabono wanjumuriye tuanjire to siomia sensemeri ende yomotimuko tukwina nturene no mogeni cyo entunyale gukwana biratito ase ensemo yechisemi kurende tutaragenda sensemejo ndo chinga Thomas Sangara Burkina Faso atabano ali mejo morobiro Fred Oseko koru antendere atabano ali mejo morobiro okay AMISI from Ramasha tune in okay Claudia Kez good morning team ENSAKIA tune in kama kawaida videri si Okobiro ata good morning ENSAKIA love from Rihanna stage ndani kabisa okay nera taisi AMISI oteba osoro ogokora ebintu buna omwan okay atigane na Simbarati akorera abantu bagusi egasi ekine kerengere kyaye taisi AMISI oteba nga osoro atigane Simba akorera abantu baye egasi duino mwanga kuroka jado present okay gendera gotoma ochumbe yao tokwirana ntogenda wochibwatuka asembeo sante sana togenda somutumo kontokwirana gorana toramono mogeni ito kakitoranyara ko batoko kwanera igoro yechisemi anene chiria chechi polytechnicas orogongoro itula Gusii nensenkima ya Kenya Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobuliti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche free